Tikulandireni ku program yathu imene ndi program yapadera imene amatipatsira bungwe la National Economic Empowerment Fund Limited, chidule timangoti NEFI. Ili ndi bungwe limene limakongoza amalawi ndalama zimene zindi mpamba otakatira business zosiyana-siyana. Bungweli la NEFI lakhala likugwira ntchito imene kuyambira 2020 pakali pano. Bungweli lakongoza ndalama zochuluka ndithu zopitirira 100 billion, and chimene chikuchitika maprogramu amenewa ndi chakuti takhala tikuyenda kukumana ndi anthu amene anatenga ngongole zimenezo, anthu amene akutenga ngongole zimenezo, kuti tione kuti zikugwira ntchito yotani nanga miyoyo yawo ikusintha bwanji pakupita kwa nthawi. Komanso takhala tikukumana ndi atsogoleri osiyana-siyana m'maderamu kuti timve kuchokera kwa atsogoleriwo kuti kuona kwawo akuona kuti program imeneyi ikupindula bwanji kudera kwawoko. Lerolo tachitika mwayi wambiri, tili kumulanje ndipo tili mudera la Senior Chief Chikumbu, ndipo tikuyankhulira pano ndiye pakhomo penipenipo pa headquarters pa STA Chikumbu. Gogo, ndakulandirani programu yathu. Tiyamikire kuti matilandira. Nkhani imene tikukamba Gogo ndi imeneyi yakuti bungwe la NEFI lakhala lakongoza ndalama zambiri over 100 billion. Ndimafuna ndidziwe kudera kwanu kuno inu mukamamva nkhani imeneyi mukuvomera kuti ndi bungweli lakongoza ndalama zambiri zimene zikutengera ndi experience imene zikukhala bwanji kwa Chikumbuko? Ine ndiyamikire kwambiri chifukwa cha nkhani imeneyi. Nkhani ya NEFI kunoko ife tikuyamikira, ikuthandiza kwambiri ngati yakongoza more than 100 billion, kusonyeza kuti dziko lonse, kusonyeza kuti anthu akuyilandira. Kunonso ife tinayilandira kwambiri, ndipo anthu anatengapo mbali ambiri. Ena anaphunzitsidwa bwinobwino zamene angamachitire. Komano ndiye pa ground ndipo inu mukamaona ngati mwini dera mukutha kuona kuti muli ndi zitsanzo za anthu amene miyoyo yawo yasintha? Tikuona ena ndi ena miyoyo yawo yasintha, si mmene inalili, chifukwa ngati ena pakali panopa ayesa kugulako kanjinga, ena pakali panopa ana akutha kulipira ku sukulu, kusonyeza kuti miyoyo yawo yasinthani, kusonyeza kuti akuthandizika kwambiri. Pali mgwirizano otani pakati pa inu ngati atsogoleri ndi anthu amenewa a NEFI pa ntchito imeneyi yokongoza ndalama? Pali kugwirizana kulikonse, ndipo chifukwa chani? Ine monga mfumu sindingalandire munthu yomwe akubwera ndi khalidwe losakhala bwino. Timadziwa mafumu amati ndifaini yake achikhalidwe. Ndiye ngati munthu wabwera ndi ntchito ngati imeneyoyo uzafuna kuti anthu angongole ndalama ayankhulane nawo, ndisaname amene akugwira ntchito kuno, mlangizi amene anawika dera la kuno, tigwira naye bwino ntchito kwambiri. Ndi mnyamata wa ulemu kwambiri, amabwera ndi azimayi amene amabwera nawo komanso ndi abwino kwambiri aulemu. Sinaone kuti chipongwe china chake chachitikapo, ndipo sindinamvenso anthu akuzabwera kuzadandaula koma kuti yankhulira tu chipongwe akuti yankhulira zamwano. Sindinamve, palibe anabwera kuzadandaula. Onse amadziwa kuti anthu akuyankhula za ulemu. Pali nkhani imene imanenedwa yakuti ngongole za NEFI yakuti ndi za ndale, zimalowa ndale, kuti ukongole ukuyenera uziwane ndauje. Sindikudziwa ngati mtsogoleri vuto limeneli kunoko mukumaliona kuti pali kusokoneza kwa mtundu wina uliwonse kapena zili bwino? Kwa amene alowa ambiri sinaona kuti alowa msera mundale. Ambiri alowa malinga ndi magulu awo amene anakhazikitsa kuti afuna apange dongosolo limenelo, ndipo sindinaone kuti ena ane kuti ife talowa chifukwa cha ndale, ili bungwe lindira ndale. Ndilakwitsa. Bungwe likutenga aliyense wachipani china chilichonse ndaona atathandizidwa, atalandira nawo ngongole. Nkhani ya kabwezedwe ka ngongolezo pena ndi pena
zikumapezeka kuti umakhala vuto ndithu kusisitika kuti anthu anati kutenga ngongole kuja kutenga bwinobwino mmene tunenera mu ndalama zambiri zaperekedwa koma zikabwera ku nkhani yobweza pakumabwera vuto. Inuyo ngati atsogoleri muli ndi gawo lanji limene mukutenga lothandiza kuti anthu akatenga azibwezadi ndipo mungayankhule bwanji kupita kwa iwo amene akutenga ngolezo komano pakumakhala vuto limene lakabwezera? Kabwezedwe ndikovutika kuvutadi kwambiri ena ndi ena, koma ena amene anachimvetsetsa, amene anaona ubwino wake kuti akabweza akutha kutenganso yochulukirapo amapereka ndi mtima wonse. Koma ena amavutadi ambiri panopa titayitanitsa anazada ndikudandaula kwa amalanda kuti maingana ndi kutsika kwa ndalama yakwacha zambiri zasokonekera, zambiri zakhala ngati kuti ndalama ya zinthu zadula mmene timakagulira timaodera zikusiyani anatu. Komanso anthu ambiri akulephera kuti atigule mmene amayenera kugulira. Pa vuto limene amayankhula kwambiri ndi limene lakuchepa kwa mphamvu yakwacha kuti zinthu zikuvuta, zinthu zambiri zadula zangusintha mosayembekezera, ndi ambiri akudandaula chimenecho. Chifukwa ena kupereka ngongole zawo mosisitika, koma tikuwalimbikitsa kuti mupereke kuti enanso athe kubwereka nawo ndalamayo, komanso inunso mutha kutenga kukhala ndi mwayi ozatenganso ndalama ina. Positwa apa panali ngongole ina imene anifi anayikhazikitsa ya amangongoza alimi ndalama zoti akagulire fetereza, mbewu ndi zina zoterozo. Madera mwinamwe imeneyo inatchuka kwambiri. Sindikudziwa kuti kunoko ngongole imene inafika munayimva inayenda bwanji? Imene yangofika kumene ndipo kwa ine kuno ndinachilandira kwambiri, chifukwa ngongole imene itapita kwa anthu amenewa kuti athe kuyang'anira za minda zongoza kuti apeze zida zolimira zakumunda. Ine nayiona kuti inali ngongole yabwino kwambiri imeneyo. Madera mwinamu azimayi akuchita nayo bwino kwambiri ngongole imeneyi. Sindidziwa kudera kuno azimayi ayilandira bwanji, akugwira nayo ntchito bwanji, kuona kwanu ikuthandiza bwanji makamaka ku gawo la azimayi? Azimayi anayilandira, koma kungoti pena pake chifukwa chakufoka kumene ali nako ndinaona kwambiri madandaulidwe mmene amadandaulira kuti komando kuchepa kwa ndalama, kuchepa kwa mphamvu ya ndalama ife zatisowesa mtendere kwambiri kumadera kwathu. Nchifukwa chake tikupereka ndalama mosisitika, koma tikanakonda ndithu kuno mwina mwake akanatimvetsanso anifi kuti pena pake tikadandaulira azichitenga kuti ife zativuta apa chifukwa cha ichi. Koma taona ambiri zonse zikuyendera bwino, zinthu zikuyenda mopanda ndithu chisokonezo china chilichonse. Azimayi ayitenga kwambiri, ayilandira. Nchifukwa chake timalimbikitsa chonde, bwezani mwachangu, bwezani moyenerera, chifukwa mukabweza enanso ali ndi kuthekera kuti azathe kubwereka, komanso muzathanso inu kutenga yochuluka kuposera pamene chimene munatengera. Ndikofunikira kwambiri kuti athe kubweza ngongole mmene ayenera kutenga, atenga koma abweze ndalama. Pomaliza penipeni mungakhale ndi mawu otani kupita kubungwe la anifi komanso kupita kuboma? Kubungwe la anifi ineyo ndingapemphe kwambiri kuti aziyamvetsa anthu akamadandaula kuti koma zinthu sizikuyenda bwino apa azitha kuchimvetsa ndi kuchilandira, ndipo aziona kuti kodi nchifukwa chani, kodi ndi nyengo iti yasintha kuti anthu akafike apa. Poyamba amatha kulipira bwinobwino, nchifukwa chani zafika moteremo, kusonyeza kuti pena pake pali kavuto, koma suti anthu sanachilandire, suti anthu sakuyikonda, nife anthu akuyikonda. Ndipo ali okonzeka kwambiri kuzathandizira kuti azitha kungongola, komanso anifi athandizire anthu amenewa. Mmene ndapemphera kwambiri ngongole ya irrigation imeja ndiofunikira kwambiri. Ndayamikirenso kwambiri kuti akalowaso mpaka na mipingo. Naona ndithu pena atasonkhanitsa azibusa
kuti tikufuna ndithu azibusananso mpeze mwayi otenga ngongole. Ndinaona kuti chinayi chinthu chabwino kwambiri. Kumeneko ndikuyankhula kwa ugogo Senior Chief Chikumbu kunoko kumulanje, koma boma komanso bungwe la NIFI likhale ndi chidziwitso chonena kuti zonse zikuchitikazi zikuchitika pa ground pali mmene pali limu kudziko kukuli njala anthu sana kulole, ndipo takata mabizinesiwo zikupezeka kuti kuliso ma challenge anthu ngati umene mfumu ikuyankhulira anthu ake zimene zili pa ground. Zimenezi boma komanso bungwe la NIFI zofunika kuti kumazimva kuti pomapita m'midzimu kumawuza anyamatawo kuti kudera kumuliko kuli izi ndi izi ndi izi. Kulilongwe kuno tili kuno ndi nyumba ndithu mwa Senior Chief Khongoni, ndiye lero ndikucheza ndi gogo amenewa timve kuti kutengera kwa iwowa akuziona bwanji ndalama zimenezi mmene zikugwirira ntchito. Ndi program yokuti ikukhudza di wanthu nkhani imene tili nayo kuti tiunike paja ife ndi ambwerabwera tinalinso konkuno masiku apitawo panonso tabwera ndiye tikukamba nkhani zake ndi zomwezo. Inuyo ngati mfumu asinyo kunoko kudera lanu kuno, nkhani kamakambidwe yokuti ndithu boma ladzala ndalama zochuluka zimene zikumatchulidwazi m'maderamu kunoko ngati kudera, inu mwakhudzidwa bwanji magwiridwe anu antchito ndi anifiwa akhala otani mzaka zimenezi? Kudera kuno kwathu kwa Khongoni kani imene itukamba ili nkamwa ya NIFI takhudzidwa kwambiri. Ifu yonena kuti irutipindulira moti loko kambeu akakhala kakanika koma ife tapindula. Chifukwa yonena kuti tinaziyamba nthawi yabwino. Ngongoleyi anatipatsanso nthawi yabwino. Ndiye ndife wopindula chifukwa yonena kuti tidayamba nthawi yabwino, tidalima nthawi yabwino, idakachedwa sidakapindula. Malingana mukudziwa vula ni imene yagwera ulendo uno. Yagwa vula moka mbele zosathandiza zija. Ndipo koma tikungoyamika kuti tapindula. Mafuna mutambasule pamenepo chifukwa ndi nkhani imene anthu ali nayo nkhawa kwambiri. Yanyengoyo tiyambira season yapitayi. Right. Season imene yapitayi ena apindula, ena sadapindule. Kusapindula kumene kuchifukwa yonena kuti anadzachedwera pang'ono. Koma amene tinafulumira tibe chikeko china chilichonse tapindula. Ndipo ndifosangalala kwambiri kuti ngongole ya NIFI tibweza. So ono pamene pazinakhala bwanji kuti ena anakupeza kuti munaenda chifukwa ino mukudzika mgulu la ofulumira. Ena anachedwa. Dzina atani? Ife adalipatsa mwachangu ngongole. Ndiye kuti munaimva msanga? Ife dayibweza so mwachanguso. Yambuyoyo. Zimatengera kuti ukayibweza mwachangu anifiso amakhala ni chidwi ka uja wabweza msanga. Ife ndife magulu aja alima akulu aja. Ndiye ifeyo. Kodi inu waja munatenga zinga? Natenga 15 million. 15? Ndiye imene mukulankhula molimbika mtimayo kuti ngongole tibweza. Ndakumvani? Ndiye 15 million iyo. Ndiye 15 million iyo. Palibe nkhawa ineyi yonse. Moti imeneyi
Nkale zangamba zokumaka. Ai, kulibe. Eya. Ndife anthu oyambirira obwezaso. Pompano. Kuti sadzati patsemo ufulumira. Ndi nkhani iyi ukambidwa yanthirirayi pali zikonzero zona. Ine panopa ndinokonzekera kuti andikumbire damu. Kumalo kuja? Kumalo kucha. Kuti pakhale ulimi wothirira. Kuti tizitholima kawiri pachaka. Eya. Tibwere ngati dera lonseno kwa Khongoni kuno kuli Lilongwe. Mukamaona asati za inu nokha kuma nzika zanu muderalo. Munganene bwanji kupindula kumene anthu akupindula ndi ngongole Nifisi? Aya lupindula. Chifukwa akagawiridwa anthu aja. Amapanga amabizinesi. Amathamanga. Ufunitsitsa kuti dera lino litukuke. Chifukwa munthu lero naonetsetsa dera langa lino anthu ambiri sangokhala ayi. Koma aliyesetsa ti mabizinesi tosiyana. Loko panopa mtati mudzere pakasiyapa. Muona kuti pali anthu ambiri. Kodi kutaoniso kuno kwa Khongoni. Yayi muzi zakumuzi zijankale lero ikusanduka. Koma panopa matraining ambiri. Tipeza anthu chonchi. Chifukwa choti akulimbikira chani? Ulimi. Anifi yakuthandizira. Chifukwa Anifi atapandothandizira ndi kuti dera silingatukuke. Anga lino silingatukuke. Koma amene aupanga Anifi autenga ngongole kumapatsa anthu midzimu kumapezeka onena kuti anthu aja kudera kuno kuzitukuka. Ambiri anali mnyumba za udzu. Koma panopa akhomatu malata. Akhoma malata. Mutati muyenda njiramo mupeza ambiri alienda panjinga. Chifukwa choti ndalama ija akuyigwiritsa ntchito. Akalima akagulitsa ndikuti apeza ma benefit lija. Alugwiritsa ntchito bwino. Tsopano nkhani yonse ilu pamene mwayomba nkota. Layomba ka? Chifukwa kutanthauza kwake mawanuwo ngati ndikumva ne bwino. Mukutanthauza kuti ndithu ngongole za Nifisi zikupindula kusintha mioyo ya anthu m'midzi muno. Ilusintha. Ndipo ni midzi yambiri imene akhoma malata. Ndikamayenda nkamakalira maliro kayanko misonkhano. Koma nuona kuti anthu ambiri akhoma malata. Nenuona kuti anthu alani akupindula. Alimi alupindula. Fa adakangoti siya Anifi. Kunali mavuto. Koma ndiye wonjeza yapo. Nimalimbikitsa anthuwa. Tizilimbikira kugwira ntchito. Chuma chili nthaka. Ngati silimbikira kugwira ntchitoyi. Silingapezeke nakake. Tsopano nkhani imodzi imene ndiyofunikira kwambiri kuti mundiunikire ndi nkhani ya mabwezedwe a ngongolezi. Nkhani imene nthawi zambiri umakhala yovuta kubungweri kuti anthu akumakonda kutenga ndithu atenga. Kaya kuti akatako kuchitika koma nthawi yobweza nthawi zambiri maderamu zimatha kupezeka kuti pali vuto. Kunoko ngati mafumu anthu mumathandiza bwanji kugawo limeneli ndi cholinga choti ngongolezo kutenga ndithu atakate komanso azibweza. Wani midzi makomiti amene amathoka cheza nawo anthu. Zikavuta kwambiri makomiti aja kuti wena sakufuna ubweza. Timayitanitsa ku headquarters wa Gugu chalo. Kuno kumene. Kuti akalongosole. Chifukwa chimene sakutani sakubwezera. Zimafika pamenepo? Kuti iwo abweze. Angafoketse wena. Zona. Chifukwa Anifi oti mayitana nyamata athuwa amene mdatipatsa. Timayitanitsa. Gai landankuone amene abwera naso. Ndiye amapereka masiku okha.
amati tibwera nazo ku ofesi kwa nifi timati ayi tathokoza pelekani kuti akupatseni zina inde twanko pando opereka sakupatsani komanso mutsekereza mwayi kwa anthu ena ndiye timaona kuti ayi amapereka kutanthauza kuti ndithu ngati mfumu mukumalowerera nkhani zikachitika kuti kuli vuto lobweza ndalama chifukwa chake ine ndagwa nawo kuti ndikhale patsogolo kuti ine ndizaphunzitsa bwino pamene popo mwayamba nokha tsopano apa mukuyamba mbali yokuti mumalowerera mpaka kuayitanisa mpaka ku headquarters tsopanonso inuyo ndi beneficiary wa ngongole za NIFES pamene papa pakugwirizana bwanji kuti inu amene munafika poyitenga ngongoleyo ndipo mainuyo ndi mmodzi amene mumabweza pamene papa umakhala phunziro lotani kwa anthu nimauza kuti ine ndatenga anthu ndaona muchandalimira kucha angeni mufurika bwanji osabweza tiyeni bwezani tikatenge zina chisanzo ndi chimene upangenechi hayi zoona gogo pamatibweza ndiye kuthekera anthu aja amabweza chifukwa mamba ndine chitsazo chifukwa dati ligwe nawo nafe timalize ndi gawo ilili la nkhani za ndale inu ngati mafumu pali mgwirizano otani kapena kusokoneza kuotani masiku ano pa ngongole zimenezi pali vuto lililonse limene lilipo chifukwa cha atsogoleri a ndale kukhulana ndi atsogoleri akumudzi ngati mafumu kapena kalero ndoti nanama andale izizi salowerera tikungokhala bwinobwino koma kuti ulowererapo teyo andale kuno kusangafikepo kudzananiza nife ayi ingatero ndikuti nalakwira nchabwino ife tikungogwira ntchito yathu basi mwamtendere andale ayi ndakondwa sikuti ndiyikoka nkhaniyo mwatsutsa mamaliza pomba mkota mukayiona programu ya ngongole za NIFES kudera kuno zogwirika m'manja zimene zikuchitika ndi ndalama zimenezi kodi zikusinthadi miyoyo ya anthu mungayankhule bwanji motsindika zimene mukumaziona ndi maso ayi zikoma kwambiri mwandifunsa bwino ngongole za NIFES zooneka ntchito zake chifukwa chonena kuti kumbuyoku anthu tinali otsalira kwambiri ndipo ngongole imene yachita bwino kwambiri kudera kuno zimabwera ngongole zina koma zopanda phindu anthu samapindulayo koma ngongole ya NIFES pamene yabwera yapindula chifukwa choti m'midzi mwanga munena iyi ya ulimi anthu ali kuthekera kugula malata umbandwera umagona pabwino anthu ngati agona pa matilesi munthu oti amagona pa mphasa zokhazokha ayi ine niwokondwera kwambiri chifukwa mabwera nkamachoka ku misonkhano ndimaona kuti anthu ambiri amangirira matilesi alubwera nazo kuno anthu ambiri amangirira njinga zilubwera kuno kwa Khongoni anthu ambiri akakhala alubwera njinga kangati chikale chija anthu ankalima amapindula onso kwambiri ndiye panonso zafikapo chimodzimodzi anthu kuno kwa Khongoni akupindula ngongole ya NIFES ine boma nolithokoza kwambiri ndipo ambuye boma yalitsogolere livire kutsogoloko tuona zosinthanga uyisa ambukaira lugali moro pano pa akwera chifukwa zinthu zokuyenda bwino kachiwiri NIFES inuyo kulimbikitsani kuti mmene mudatibweretsera bungwe la NIFES kunoko musalisire pamwepa tufuna zinthu zipite mtsogolo monga iyi kunoko onjeza mathekera twafuna
chifukwa chonena kuti ntchito za nifi zionetseratu ntchito zake chitsogolo chake bungwe labwino bungwe losambana ni anthu kuti mudze kumeneko nkhani yake yabwino yokha mumankhula santhu mwachikondi neso kuno ngati Senior Chief Khongoni nikupemphani kuti bungwe lanu pitirizani mmene muyendetseramu ifeyo komanso ngongolezi isamachedwe kwenikweni mutanenera poyamba kuti tizitha uyemba nthawi yabwino ntchito yakumundako ifo tikayemba nthawi yabwino ntchito yakumundako ndekuti benefit athu achuluka mawu omaliza anala amenewa nukondo kuti mwadzaniyendera kuno kwa Khongoni pakhomo zikomo mmene ndachezera ndi Senior Chief Khongoni kwenikweniko ku headquarters ndi mmene momo ndikhulupirira mwadzimvera nokha amfumu akunena mosazungulira ya ifa nkhani za bungwe la nifizi zimapeka mosiyana aliyense ali ndi ufulu onena mmene akuziwira kutengera ndi a Senior Chief Khongoni akuyamikira kuti anyamata awa anifi akuthamanga bwino m'midzimu akuti anthu anga ulemu akuterotu anthuwa apitirize akuti Mulungu awadalitse ndikhulupirira anifi amene akhale akumamvera program imeneyi ndithu kama kwawo ukhala komwetulira kuti pitirizani kugwira ntchitoyo koma anachula chimodzi sanachikoke akuti ngongolezo esesani zibwera mu nthawi yake imeneyo ndi nkhani yayikulu tayikambapo m'mbuyomo ndiye mawu akamachokera kwa munthu wankulu simafuna kuti ayitonena zambiri ayi akuti ngongolezi zizifulumira zibwera mu nthawi yake koma motsimikiza Senior Chief Khongoni akuti kudera kwawoku kusintha kulipo anthu njinga kukwera anasiya situnena njinga zakabaza njinga yake pakhomo munthu adasiya ndi nthawi yakamuzu koma akuti panopo zimene zikubwereranso inthu chokoma kwambiri akuti anthu akugona nyumba za malata akuti anthu akukhalira ndipo ife mmene timabwera tadusana nawo anthu amene atanyamula matress akuti anthu adasiya mphasa ayamba kugona pa matress chimenecho ndi chitukuko ine ndifuna ndiyamikire kwambiri kwa Senior Chief Khongoni komanso ndiyamikire inu chifukwa choti ndinali limodzi program imeneyi ndiyamikirenso anifi mukhale ndi tsiku labwino zikomo.